Muc ti je všeč? Ta pa mora biti dober, da ti tako javljaš. Pa v drugo smer, ker gremo, vozimo in se smejimo. Sneg pada. Sneg pada. Sneg pada. Sneg. Daj bo sonce. Sonce! Sonce! Tri, štiri. Meni se zdi, da je joga smeha tisti delček, tista puzla, ko mi je manjkala, ker nisem vedela, na kak način se lotiti stvari. In vem, na kak način, fajn mi je, da imam podlago, da imam temelje, da imam znanje in da me ni strah iti se res lotiti stvari. Z jogo smeha bo šlo, sigurno.